para hacer el snorkel aquí en el arrecife Puerto Morelos. Bien, eso. Paseo en lancha en el PNAPM arrecife de Puerto Morelos, Parque Nacional Arrecife Puerto Morelos. Españoles y portugueses, a divertirnos. Gostei muito de estar aqui, vi peixes, uma raia, corais. Ok. Seu nome, onde que você é? Sou Amaro e venho de Portugal. Muito obrigado. Gracias.